Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 3 nyi, shinˉ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 4, ka nehˉ 18 te leh 19 hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po paˇ lo Yeˍsuˆ k'ai chehˇ htaˇ, Peˍtruˆ tehꞈ k'oˆ ve Siˉmonˍ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ, yawˇ huiˉ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo geuꞈ hpehˇ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ teˇ co haˉ geuꞈ htaꞈ teh taˉ leh yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve, Nigeria mvuhˇmiˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le aˉ ha tuˬ ve kanˇ paˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ te puiˉ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ caˇ tuˬ maˇ caˇ ve pa taw, yawˇ awˬ to suh e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon hpu shi ca k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hpu shi ca k'ai ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hpu shi kaꞈ ca tuˉ k'o ca g'a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a awˬ pon ca g'a laˇ ve hpu shi g'a laˇ-oˬ kaꞈ, yehˬ k'a maˇ ha lehˬ, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le le, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Teˇ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve chaw, dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ leh, k'ai ve yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ feuˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ htaˇ, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 4, ka nehˉ 18 htaꞈ te leh 22 hk'a gaˬ g'aw k'o, Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ ca tuˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve maˇ heˆ law. Chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ k'oˆ ve law le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve nyi ma cawˬ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ tehꞈ maˇ k'oˆ law. Nigeria ve bon maˍ paˍ saˍ laꞈ chi, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ mehˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ve kanˇ paˆ heuˆ gaˇ jaˇ pa taw, caˇ tuˬ kaꞈ ce leh maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Kanˇ paˆ g'a tuˬ, anˇ tuˬ te puiˉ tuˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon hpehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ ve k'o, yaꞈ sheh Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ lehˬ ngaˇ ca paˍ yoˬ. Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ lehˬ ngaˇ ca paˍ yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˇ ca ve kanˉ lehˬ yawˇ hui ve a shaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai htaˇ, yawˇ hui ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Geuꞈ htaꞈ kaꞈ g'a baˬ taˉ ve, ngaˇ ca ve kanˉ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. Yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ kaꞈ g'a teh taˉ ve, hk'a peu-eˬ g'a baˬ taˉ ve. Teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aoꞈ k'ai k'o hk'aoꞈ g'a g'aꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve chaw, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma baˬ leh k'ai ve teˇ chiˉ maˇ baˬ baˬ te leh k'ai ve maˇ g'a. Yeˍsuˆ yawˇ hteˇ k'o k'o naˉ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw leh Naˍzaˍrehˆ cawˬ chehˇ a ve maˇ heˆ aw. Shaˉ naˆ meuˬ leh kanˉ te ve maˇ heˆ. Te toˇ te laˬ bon maˍ toˇ leh te toˇ te laˬ ve pa taw yawˇ hk'aˇ suh k'ai k'o lehˬ, te tuˬ ve kanˉ htaꞈ g'a teh aˉ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ htaꞈ maˇ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a baˬ ve yoˬ mehˍ. Nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ g'a baˬ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ piˍ g'a baˬ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ g'a veuꞈ deh leh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve lehˬ, teˇ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh g'a piˇ tuˬ ve deˇ deˇ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw chehˇ ve laꞈ shaˉ maˇ ve yaˇ paˍ laꞈ shaˉ maˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ ngaˇ ca ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te k'o, ha pa hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a le? Teˇ nyi g'aˇ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a le? Maˇ g'a k'o maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ tuˬ le? Maˇ piˇ laˇ k'o maˇ laˬ. Maˇ k'oˆ lawˬ le. G'uiˬsha kuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve law. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw chehˇ ve shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ htiˇ la k'o yehˬ kanˉ te ve, awˬ te cehˇ yaꞈ lu leh awˬ chiˇ awˬ te ve, yehˬ shiˆ ve yaˇ veuˬ k'a tsuhˇ feuˉ ve taˍ leh yehˬ k'a kanˉ, mvuhˇ htiˇ la taˍ tehꞈ mvuhˇ hk'a peu-eˬ te ve, aˬ htoꞈ ma g'a le? G'a hpfuhˇ. Yaˇ ceˬ te ve, awˬ hpawˇ ceˬ te ve, yehˬ k'a kanˉ te ve, hko te ve, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a le? G'a hpfuhˇ teꞈ chiˉ maˇ g'a. Yehˬ k'a chi awˬ pon yawˇ te ve teꞈ chiˉ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a chi awˬ pon yawˇ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ pa taw yawˇ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ piˇ leh hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh yawˇ te chehˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve kaꞈ chi hk'e le yoˬ. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ yehˬ k'a kanˉ te ve hk'e awˬ g'aˇ hpfuhˇ g'aˇ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a dehꞈ te k'ai ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve lehˬ, kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ ca yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˇ ca chehˇ ve chaw, ngaˇ ca ve kanˉ baˬ ve, kanˉ maˇ g'a te k'oˆ maˇ heˆ, chaw ca ve kanˉ htaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Mehˉ k'ai ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, kanˉ g'a te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh tcuh laˇ ve kanˉ chi hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ leh, ngaˬ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ g'uiˬ tawˆ mvuhˇmiˬ lo nawˬ g'a shiˍ k'ai piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ shiˍ k'ai piˇ ve kanˉ chi ve Moˉseˍ ve kanˉ hpehꞈ pa taw, heh puiˉ hk'aw lo hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ ve, yawˇ a shu hk'aˬ ma hkanˍ ve, hk'aˬ ma deˇ ve, yawˇ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ maˇ g'a loꞈ e, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ loꞈ e tcuh laˇ tehꞈ maˇ k'oˆ a ve law G'uiˬsha. Moˉseˍ leh Aˍronˍ heh puiˉ hk'aw lo ceh a shaꞈ sho k'ai taˍ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ a peuˬ k'o, a shaꞈ 20 hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ g'a loꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ maˇ te leh maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ te peuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui awˬ taw, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ, ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te peuˬ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te ve yoˬ. Bon kanˉ k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ vaˇ tcuhˉ hk'e yoˬ. A shu yawˇ awˬ tcuhˉ yawˇ te ve, a shu yawˇ awˬ tcuhˉ yawˇ hk'a biˇ te biˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ tcuhˉ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ laꞈ sheh chi k'o piˇ g'a taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ paˇ neˇ lo dawꞈ daꞈ leh chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chi ve teˇ hpaˍ awˬ paˇ lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ paˇ lo dawꞈ chehˇ a ve chaw, teˇ geh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ chehˇ ve chaw, meuˆ daꞈ jaˇ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ peu hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ piˇ. Htaꞈ ma pa taw chi hk'e te tcuh laˇ ve le tehꞈ k'awꞈ g'aꞈ na ve kaꞈ maˇ cawˬ. Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a k'o teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ shaˍ shaiˍ te leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha tcuh ve hk'a biˇ te ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ, zuhˬ ve hk'aˬ ma, k'ehˬ ve hk'aˬ ma, mvuh ve hk'aˬ ma, aˬ htoꞈ ma suhˆ yuˬ leh aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a te pehˍ tuˬ ve, G'uiˬsha hk'a k'oˆ piˇ hk'a peu-eˬ Noˉaꞈ na yuˬ leh te ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve k'o chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. yawˇ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ kanˉ hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka 17 ka neˉ 7 teˇ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ, hk'aˬ ma te kaꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ paˇ neˇ daꞈ tuˬ, yawˇ awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ, yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a g'a te yuˬ ve teˇ ceuˬ taˇ te piˇ laˇ ve htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha yaˇ paˍ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw, piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, haˉ te yuˬ, Haˍgaˍraˆ cuˇ leh te yuˬ ve yaˇ paˍ Iˉsaˍmeˍlaˆ yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ te yuˬ-a ve G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve awˬ ka tiꞈ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Iˉcaˆ htaꞈ ceh G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a htaˇ, 190 hk'awꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma a shaꞈ chi hk'e hpehꞈ htaˇ, Iˉcaˆ htaꞈ piˇ ve. Chi pa taw, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon taˇ te yuˬ. Piˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ lawˬ-a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma yeˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw cawˬ nyi ma g'a yeˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ laꞈ ka taˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai awˬ k'o, ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca shuˍ tuˬ le. Ngaˬ hui lehˬ, ca liˇ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ ve sho htaꞈ ca shuˍ ve yoˬ. Ca liˇ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ ve sho teˇ maˬ lehˬ, ca liˇ paˍ yawˇ dawˇ mawˬ-a ve hk'e le, yawˇ te tuˬ yoˬ. Sho htaꞈ yuˬ leh sho nuˆ te tuˬ naˍ, aˉ htaw te tuˬ naˍ, lawꞈ k'awˉ te tuˬ naˍ, loꞈ peˍ te tuˬ leh naˍ, ceˇ ceˇ te tuˬ leh naˍ, geh te tuˬ leh naˍ, sho maˇ shiˍ. Ca liˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ, chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ, oˇ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e le ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ hehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw yoˬ laˇ. Ngaˬ hui a pa taw ngaˬ hui ve awˬ shaˍ laꞈ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ shu shiˍ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ paˍ, daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ, daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a henˇ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e teˇ hkawˇ nyi ma gu leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Online awˬ hk'aw lo bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Zoom awˬ hk'aw lo bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ paw hk'aw kaˇ ve hk'e nyi ma awˬ hk'aw lo ce keu tawˇ keu taˍ leh, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ yuˬ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve, co hpawˇ ha hpawˇ sheh k'ai laˇ tuˬ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te peuˬ laˇ sheh k'ai laˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ zuhˇ mvuh nawˉ lehˬ cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ gawˬ daꞈ kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ uiˍ paˇ lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai leh, awˬ bon g'a ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te ve hk'a chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ, hk'a lawˬ hkawˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, hk'a chiˇ aꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ nawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi ma chehˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo pyawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la piˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw nuˇ nehˬ ve awˬ hkawˇ g'a chehˇ, Jawˇmawˇ ve hkui haˉ haˉ cawˬ taˍ ve, nuˇ nehˬ leh ha pehˇ ve hk'aw yawˇ kuˬ chehˇ, co ha ve yaꞈ k'aw hk'oˆ gaˬ la sheˍ. Maˇ geh laˇ awˬ hk'aw bon chehˇ kuˬ chehˇ, g'a kuiˬ lo awˬ tehˬ ngaˬ hk'ai tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ co ha piˇ tuˬ yawˇ kuˬ ve, ngaˬ geh laˇ chaw caˇ paˍ caˇ te laˇ. Kanˇ paˆ hk'aw shaˍ hpaˇ htaꞈ awˬ g'euˆ baˬ chehˇ, a pehˉ ve laꞈ sheh naˉ kuiˬ gu laˇ. Nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw leh yawˇ kuˬ laˇ chehˇ, ngaˬ geh laˇ chaw caˇ paˍ caˇ te laˇ. Ngaˬ geh laˇ awˬ hk'aw bon chehˇ kuˬ chehˇ, g'a kuiˬ lo awˬ tehˬ ngaˬ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ co ha piˇ tuˬ yawˇ kuˬ ve, ngaˬ geh laˇ chaw caˇ paˍ caˇ te laˇ. Yonˍ ve hk'aw yawˇ shehˍ k'ai kuiˬ ngaˬ k'ai ve, ha lehˬ ve dawˇ haˍ tuˬ g'a hpu htawˇ, loˍ kuiˬ lo yawˇ ve kanˉ ngaˬ te tuˬ ve, g'a kuiˬ lo yawˇ shehˍ k'ai la tuˬ ve, ngaˬ geh laˇ awˬ hk'aw bon chehˇ kuˬ chehˇ, g'a kuiˬ lo awˬ tehˬ ngaˬ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ co ha piˇ tuˬ yawˇ kuˬ ve, ngaˬ geh laˇ